Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkuru kambarajata ri Puang Allah Ta'ala. Karena sampai detik ini, Puang Allah Ta'ala nalemopi nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, nikmat iman untuk memenuhi panggilannya datang melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salat subutta ilaksanakangngi iyewe, kita diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaminan perlindungan pada hari ini, dan disaksikan oleh malaikat yang ada di Aras dan Baitul Ma'mur bahwa kita melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Di samping daripada itu, Puang Allah Ta'ala sempajang subuttae napancajiwi siddi penghalang untuk memasuki neraka. Jaji iyaro amalangnge ipigau'e selama bulan suci Ramadan ini disaksikan oleh malaikat. Jaji malaikat ini tai kadaga napigau umatna Nabi Muhammad di dalam bulan suci Ramadan ini. Semua yang baik-baik yang kita laksanakan, Allah membuka tirai supaya malaikat melihat. Tapi yang tidak baik, Allah menutup tirai itu supaya tidak dilihat oleh malaikat. Masya Allah, luar biasa. Puang Allah Ta'ala memiliki nikmat yang sangat luar biasa pada bulan suci Ramadan ini. Pantas anre gurutta atau panrita, bahkan para imam, imamna masigitta, jauh-jauh sebelumnya itu selalu berdoa, "Allahumma ballighna Ramadan," palettu laloka okko uleng Ramalang. Insya Allah, di bulan ini juga diturunkan Lailatul Qadri. Malaikat bukan saja di Baitul Ma'mur melihat, bukan saja, ya, de nakkumiro yase nitaki, tapi dia dipersilakan untuk turun melihat kita. Di Lailatul Qadri, tatanazzalul malaikah, ipaturung matu malaikat, diberikan kesempatan oleh Allah turun melihat apa yang kita lakukan. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, iyaro malaika'e, apa yang dia mau lihat nanti kalau datang Lailatul Qadri adalah amalan-amalan yang tidak dilakukan di langit. Engka amala napigau umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de napigau'i okkoro yase penduduk langit. Apa okkoki e mattasabbe, penduduk bumi, penduduk langit juga bertasbih. Kalau di bumi orang tawaf, penduduk langit juga tawaf. Tapi yang kedua, amalang tidak dilakukan di sana. Itulah yang dicari malaikat kalau Lailatul Qadar itu. Iyaro nasappa jolo. Ya. Kenapa? Karena di langit tidak dilakukan itu. Degaga ko langi, degaga. Di Baitul Ma'mur tidak ada. Ya, anranna malaika e 10, degaga iyaro napigau. Tapi di bumi ada. Itulah yang dicari. Kegana iyaro engka dua amala napigau umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam idi maneng, de napigau'i malaika e, degaga koro yase. Itulah yang dia cari nanti. Nasappa ko Lailatul Qadri. Mana itu? Kenapa? Karena tidak ada di sana. Yang mana yang pertama yang dia cari itu karena tidak ada di langit. Degaga amalan napigau malaika iyaro, iyanaritu membantu orang yang tidak mampu. Membantu fakir miskin. Itu yang pertama, nasappa iyaro. Kenapa? Karena di sana tidak ada. Jaji matu ko hari-hari ganjil i aja mo tokko masigi matteru, jangan. Usahakan yang ada kemampuannya diberikan rezeki oleh Allah keluar sesudah salat tarwih, sesudah zikir, baru cari siapa yang bisa dibantu. Di situ malaikat banyak. Okkoro mega ladde malaikat. Itu yang disaksikan oleh malaikat. Yang memberikan bantuan kepada orang-orang yang tidak mau. Iya. Sebab iya ko massikkiriki, massempajang, di penduduk langit juga lakukan itu. Ya. Bahkan jasa, tapi yang lebih bagus itu adalah membantu orang yang tidak mampu. Tita iyaroi kekasiro. Parellu ibantu. Itulah malaikat nanti kumpul di sana. Ya. Mega, iyaro nasappa malaikat. Kenapa? Karena di langit tidak ada. Penduduk langit laksanakan itu. Tita iyaro bali bolata, kama fakir miskin, kama kasi de namampu, ya kasih. Ya. Kama de nulle melli baju baru, anakna, ko wedding telliang, apalagi ko engka koro bali bolata hafiz, masya Allah. Ya, kita bantu. Apalagi amalan yang kedua dicari oleh malaikat. Kega nasappa, karena di langit tidak ada itu. Kega. Yang kedua adalah tangisan para pendosa. Ya, tau biasa ya, makkega dosana, kega dosana. Napigau iyaro nacaccai Puang Allah Ta'ala. Iya natteangnge Nabitta napigau, natteangnge Puang Allah Ta'ala napigau. Itulah. Tapi dia tobat pada malam itu, itulah dicari oleh malaikat. Ya. Bukan dicari saja, malaikat berdoa, mendoakan orang itu. Kalau dia membantu orang lain, dia berdoa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Eh, Puang, paleppi-leppi appalanna iya tauwe. Pamegaiwi. Ganti ini apa yang diberikan kepada orang yang tidak mampu. Didoakan oleh malaikat. Itu saba tau mabessai mabbere masempo dalle. Iya. Ina kata mabessa mabbere pasti masempo dalle. Di tamananni tau mabessai mabbere. Dalle'na tabbollo-bollo. Tapi iya ko engka, ya, engka maka, engka maka, na de nabbere itu tau masessa iya tu ta. Wa amma man bakhila, nigi-nigi tau masekke, pasti fasanuyassiruhu lil usra, pasti kehidupannya itu susah. Itu para pendosa. Ita, oh iya biasa tauwe, oh, pesawung, iya te peminum, iya te narkoba. Tapi dia tobat itu, itulah malaikat datang melihat itu. Kenapa? Karena penduduk langit tidak ada begitu. Iyaro nasappa ladde malaikat. Dia doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apa yang dia minta itu diterima oleh Allah. Aga nillokkoro pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Karena Allah Maha Sayang kepada kita semua. Iyanaro nakkeda Nabitta, sininna ji tu matu ummakku tama maneng suruga, iyami cia tama suruga. Ya, de natama. Ya. Kenapa? Karena kasih sayangnya Allah. Karena engka Nabitta mengadakan perang. Ini diriwayatkan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar iyaro pura paui. Mammusu Nabi Muhammad. Purana mammusu Nabitta, dia menang. Banyak tahanan, makkega tahananna. Termasuk engka makkunrai tahananna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkunrai engka anakna mabiccu, masih manete. Susu mupi iyaro nanae. Naitahang indo'na dua telli siba, tapi dialah satu-satunya wanita yang punya anak. Wettunna itahang iyaro, ya, sebagai tahanan semua, aga terjadi? Iyaro lapong anak taddengngi, nasalai indo'na. Iya indo'na gelisah sekali itu orang tua. Ibunya gelisah, "Kegi je anakku, kegi?" "Iya, degaga masalah, anakku mi kasi." Begitu kasih sayangnya ibu terhadap anaknya. Itahanni nasappa mopi anakna, "Biar saya korban, biar saya mati, yang penting anakku ini hidup." Cari anaknya di mana? Sappa anakna. Iyatu indo yokko anakna itu luar biasa kasih sayangnya. Iya, iyatu nampai makkeda Nabitta, "Al jannatu tahta aqdamil ummahati." Iyatu surugae okko yawana ajena indota. Nasappa anakna, "Mana anakku? Aina ibni, kega anakku?" Cari. De nametta engka anakna mubba. Matteru nala anakna nakokkong. Dia menyusui anaknya, dia mencium anaknya. Ya. Disaksikan semua oleh sahabat-sahabat Nabi yang ada di situ. Pura si nacium anakna, napasusu, pura napasusu. Dia gendong keliling anaknya. Kasih sayangnya ibu terhadap anak luar biasa. Aga kajajian Nabitta napodangngi sahabatna, "Eh sahabat, mau lihat kasih sayangnya ibu terhadap anak itu luar biasa, tapi kasih sayangnya Allah terhadap kita sungguh luar biasa daripada itu." Yasengngi makkada kasih sayanna indo'e maladde okko anakna, maladde'pi kasih sayanna Puang Allah Ta'ala okko maneng idi atanna. Naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kalau hari ini tidak puasa, Allah akan menunda. Nataja Puang Allah Ta'ala, wedding jaji sangadi pitu nappuasa. Puang Allah Ta'ala memberikan keleluasaan. Bettuangenna Puang Allah Ta'ala masih tuli napparimengiki Puang Allah Ta'ala. Ko de' nalao mattarawe, wedding jaji. Ya, melo pi cappu tarawewe nalao. Tapi cedde' mi tu appalanna runtu. Nasessa alena matu. Ya. Sampai pun mau meninggal, kita mau meninggal. Tidak pernah tarawih, tidak pernah puasa, tidak pernah. Allah masih menunggu kita di dalam sakratul maut. Nabaca moga la ilaha illallah. Allah masih, itu kasih sayangnya Allah melebihi daripada kasih sayang orang tua. Sininna silessureng ke hadir. Iya, apalagi di dalam bulan suci Ramadan ini. Iya. Iyanaro anre gurutta termasuk ulama salaf. Ya, ulama salaf. Iyaro ulama salaf e jauh-jauh sebelum masuk bulan Ramadan itu, de'na napaja mella doang. Aga doanna? Ya, iyaro denre palettukaki, "Allahumma ballighna Ramadan." Palettu laloka ko Ramadan. Kenapa? Karena Ramadan ini pahalanya luar biasa. Kedai Nabitta, cobanna nissengngi, cobanna nissengngi iyaro umma'ku padilana bulan Ramadan, keberkahannya bulan Ramadan. Dia mau itu kalau semuanya Ramadan. Aja naga Rabiul Awal, aja naga Rabiul Akhir. Ya, Syawal aja na, Ramalang maneng na, biarlah kita puasa. Kenapa? Keberkahannya luar biasa. Mega ladde barakka'na yureng. Ya. Termasuk salah satu haddesenna Nabitta itu yang sering kita dengarkan, aga naseng. Mariomi bawang teh tambah Ramadan. Harramallahu jasadahu 'alan niran. Mariomi. Kenapa dia gembira? Dia mau beribadah. Melo mattarawe, melo illau mappabuka, melo illau, ya, banyak. Gembira. Harramallahu jasadahu 'alan niran. Naharangenni Puang Allah Ta'ala iyatu tauwe. Ya. Jasadnya, bulu-bulunna untuk nanre api ranaka. Masya Allah. Pantas anre gurutta to panrita. De napaja. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma palettu'ka akko. Pura wala sara. Ya, malam pertama melo maccarama, kutimpa-timpa siddi kitta. Ya, usappai salah satu fadilah bulan suci Ramadan. Iyo runtu okkoro fadilana tarawewe. Tarawe mi bayar, tarawewe sunna mi. Sunna. Ya. Tapi engka haddesa okkoro uruntu pangulutta Sayyidina Ali. Manittunna Nabi Muhammad iyaro Sayyidina Ali. Lakkainna Fatimah. Iyanaro makkutana ko Nabitta, sibawa dua tellu sahaba'na, aga nakkutana? Padilana tarawewe, tarawe. Padilana. Tarawe mi. Sunna mi. Maga pe sempajang subutta, maga pe iro. Ko mappabukaki, maga ko massumbangi okko masigi, maga ko loki salat berjamaah, iganna palanna salat berjamaah fardu. Ini sunnah, sunnah tarwih saja. Ya. Nakkutanangi Pangulutta Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Agaro alebbirenna iyewe salat tarawewe?" Aga naseng Nabitta napodangi, makkada, "Nigi-nigi massempajang tarawe malam pertama, yaddampengeng maneng dosana ko Puang Allah Ta'ala." Masya Allah. Iyewe tarawe mi, tarawe. Makkada Nabitta, "Nigi-nigi lao malam kedua mattarawe." Ya. Di samping yaddampengeng dosana ko Puang Allah Ta'ala, yaddampengeng ti dosana to duae pajajianna. Masya Allah. Iyaro matewe yaddampengeng dosana. Kalau hidup juga yaddampengeng to dosana. Indo'ta, ambo'ta ko mate, langsung yaddampengeng dosana ko Puang Allah Ta'ala. Berkat daripada fadilah bulan Ramadan. Pantasan di gurutta, tuli nillau. Dena nakkada, alenga barakka'na, kada mai, "Palettuka koro, palettuka." Iya ko bulan Rajab, makkadamo, "Allahumma barik lana fi Rajab," e Puang, alenga barakka'na uleng Rajab. Uleng Sya'ban makkoto, kada alenga barakka'na, tapi iya ko Ramalang, dena nakkada alenga barakka'na, palettu buka Puang okkoro. Kenapa? Karena bulan suci Ramadan ini per detik itu nikmatnya Allah diberikan kepada hambanya. Ya, inaro. Malam ketiga, loki mattarawe, kadai malaika'e, okko Baitul Ma'mur. Segeralah beramal, perbanyak amal, pamegai amalakmu. Dosamu yang lalu itu sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purani naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Ya. Keempat, kulandaro, makkedai Nabitta, napodangkoro Sayyidina Ali sibawa sahabat. Nigi-nigi mattarawe yang keempat. Pada ko napatemme'i kitta Taurat, kitta Taurat, kitta Injil, kitta Zabur. Pada ko napatemme'i Qurangnge. Iyaro wenni sama pahalanya. Masya Allah. Mappatemme Quran. Ya mattarawe mi bappa de appalanna patemme Qurangnge. Iya. Ini luar biasa. Kenapa Al-Quran itu? Al-Quran itu adalah syafaat. Mateki matu yang pertama menjemput itu Al-Quran. Appalanna kuratta matu iyaro yattappa. Itu saba itu. Kalau kita ke Saudi, ya biasa monro Saudi, lokko Saudi, lao umrah, lao ako, tita tu koro. Masigi e nattungkeri koro masigi e akurang. Orang-orang Arab yang masuk itu langsung malah kurang menunggu waktu. Ya, de naccurita, de to naccurita pada ini. Apa malaka? Kurang mengaji. Kenapa? Karena ini nanti. Kenapa? Hafiz, orang yang selalu baca Quran, apalagi ko hafiz nih. Napala dikurangi. Itu diberikan jatah oleh Allah. 10 orang masuk surga bersama dia. Masya Allah. Ya. Tappa nolli, ini kena pilai. Loki mi nenek, loki mi ambo, loki mi bali bola. Ya. Jadi, kongka anakta hafiz itu, palettureng angke. Yang penting hafiz. Iya. Idi ko dega anakta engka bali bolata. Bantu dia, apa kekurangannya, hena. Aga wedding, manekko. De na mungkin matu seri monri Puang Allah Taala, no, katu bali bolaku bisa bantu ka, malliakka kurangnge. Ya. Nabantu ka, nawajarang iyaro bulanangku e. Tidak mungkin. Pasti nolli ke, mari kita sama-sama masuk. Idi biasa ko lino bantu ka, bantu ko massikola. Aja na anakta mi bawang. Termasuk bali bolata, anakna sahabatta. Kalau dia hafiz, bantu itu. Itulah malaikat datang nanti melihat. Weh, ini luar biasa ya. Sininna silessureng sellekku ke hadir. Hari kelima lo mattarawe ta. Koro. Makkedai Nabitta, napodangngi Sayyidina Ali. Nigi-nigi lo mattarawe malam kelima, pada ko massempajang yoko Masjidil Haram. Appalanna luar biasa. Pada ko ya, lettu appala pada ko massempajang ko Masjid Nabawi Madinah. Ya, lettu appalangko Puang Allah Taala, pada ko massempajang ko Masjidil Aqsa. Ya, Masjidil Aqsa. Sininna silessureng sellekku ke hadir, tante tissenni tu. Okko Masjidil Aqsa te massempajang, ciceng mi okkoro te massempajang. Okkoki Masigi Raya massempajang, akka 500 pa masi mulia, masi makanja mopi okkoro Masjidil Aqsa cicengnge, na yakko idi akka 500 bandinganna. Apalagi kokko Masjid Nabawi Madinah, massempajangngi ciceng, ciceng mi massempajangki. Ya. Akka 1000 pa ko Masigi Raya, makanja mopi okkoro ciceng. Apalagi loni okko Masjidil Haram, mattawafa toni, massempajang mi jo, depa tattawafa. Akka 100 pa sebbu ko masigita. Makanja mopi okkoro cicengnge. Itu sahabat silessuretta, banyak sekali orang-orang yang mampu ke sana. Maega lokkoro untuk beribadah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi bulan Ramadan. Ya, lokkoro maddamalang. Lebih banyak lagi pahalanya. Ya, jadi kalau ki mattarawe malam kelima itu. Ya, ini sudah ya, wenni ko dia salah, malam kesembilan nih. Ya. Ya, malam kelima, loki mattarawe. Appalanna iyaro. Ya. Pura catat-catat, kulanna kitta ero, palette'i. Ko malam keenam, nigi-nigi tau lo mattarawe diberi pahala sama dengan tawaf di Baitul Ma'mur. Weh, ko Baitul Ma'mur, malaikat e mattawafa okkoro. Idi mattawafaki okko Masjidil Haram. Yaleng appalang, lalu setiap batu, butir batu itu, setiap butir batu itu dia istighfar. Nila dampengekki, nila doangekki iro setiap butir batu, Masya Allah. Appalanna tarawewe. Luar biasa. Nappa tarawe, iya, tania apa puasa. Iya, ke lalo ke puasata itu, appalanna luar biasa. Kenapa? Karena dia wajib. Tidak bisa dihitung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "As-saumu li wa ana ajzi bi." Iya puasa itu untukku. Iya melo malengngi. Yang lebih banyak lagi yang tidak bisa dihitung. Iya wedding mopa dihitung. Baik. Karena wajib. Iya sunna mi. Nigi tau pada ko mattawafa ko Baitul Ma'mur anronna malaikat. Yang ketujuh, ya, Nigi-nigi tau mattarawe naseng Nabitta, malam ketujuh seolah-olah dia bertemu dengan Nabi Musa, diberikan pahala, ya, pada appalanna ko siruntu Nabi Musa mewai Fir'aun, Fir'aun alaihi la'nah. Itu Fir'aun itu, ya, naseng alenna Puang, itu, tenna curitangi gurutta biasa, tenna to massikola. Kata Fir'aun itu naseng alenna Puang. Iya, sehingga ada pembantunya, tukang sisir anaknya Fir'aun namanya Masita. Iyaro Masita iyaro, mattangangi najakkai anunna buang, nakkeda, "Bismillah." Nalaporo iya ko ambo'na, makkeda engka puanna i Masita, tania idi dipanggil. Wettunna yolli, "Niga puammu?" Nakkeda, "Puakku, puatta to, tania ku puakku." Itu Masita itu. Kada manessa ga? Manessa. Ko de muasengnga puang, saya akan bakar kamu. Ipattoppo ko pamuttu, nappa iyaro dibakar di bawahnya. Ada anaknya masih manete itu Masita. Iyaro yo yappeang menre. Belum bicara itu anak, tapi setelah di dalam, ilaleng koro pamitte, mabbicara anak, "La tahzan ummi." Aja mitau, Ndo. Ndak apa-apa. Luttoto, luppa to masih tettama ko yappe tama. Itu. Karena dia takwa, karena dia iman kepada Allah. Pada-pada ni dia. Kita datang karena iman. Apa iko tania teppe, satu persatu pasti gugur. Iya, tania teppe iya wangi iya. Apa itu yolli orang beriman. Iya. Iyanaro siruntuka salah satu jemaah Masjid Al Ansar, tenna jadwal kokoro kadai. Dena je nasiapa tarawe, Ustaz, daka maga dan megani masigi. Karena ko saddena pessa, engkana megani masigi. Engka tona ko sadde mulai Aji Panggala almarhum. Makkadaka, kongka manengngi sellengnge naseng alena selleng lao mattarawe, de nalai namo yase wedding toi tambai. Termasuk masigitta. Ita gare ko malleppe tau. Isaliweng ko ri maccino. Ko lo maneng, penno maneng. Penno. Tapi teppe'mi yewangnge. Ya. Ko tania teppe satu-satu berguguran. Ya. Pasti. Ya. Iyana pribadi, iyana pribadi. Wettunna massikolaki isuro lao massampajang, okko gurutta Kali Sidenreng almarhum. Ya. Mitaumi okkoro natallo masigie gurutta, apa iya ko purai subuh engka gurutta mae. Siapa sudah, niga de nassempajang subuh, niga de nassempajang lao masigie. Mitaumi gangkanna tallo. Ambo to makkotoro, lo massempajang, lo massempajang. Bukan iman kepada Allah. Tania mitaumi. Termasuk gurutta, malekki bo, he. Ko pura ko matu massempajang magaribi ko masigi suro imangnge tanda tangangi. Cuma lama kelamaan itu, ada tertanam. Karena makalelean ni seddi ko de to massempajang, oh, itu iman. Mitauni ko Puang Allah Ta'ala. Kita takut sama Allah. Bayana sempajangnge salah. Iya. Semuanya tidak ada arti ko sempajang. Tapi ko sempajang, insya Allah. Karena amalan yang pertama yang ditanyakan kita nanti adalah salat. Semaga sempajang. Kada telukka ka masigi raya massempajang. Masya Allah. Dipermudah semua. Ko ka masigi mabberjamaah. Masya Allah, dipermudah semua. Ya. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Selanjutnya yang kedelapan, ya, arua, diberikan segala apa yang diterima oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Aga yalengngi Nabi Ibrahim nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaletokki iyaro nikmat, ya, pahala. Yang kesembilan, ya, sembilan, seolah-olah kita beribadah sama yang dikerjakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta mau beribadah, salat tarwih, ya, de napada idi. Magai Nabitta mattarawe Suratul Baqarah, nabaca nappa sujud. Ya. Suratul Baqarah. Malampe, tellu geso nappa sujud. Yakku idi sesa, iyami nasappa, kega malessi, okkuni tu mega. Kekkoro, tempat duduk, seddena toko. Koro. Ko sipulung maneng koro pangoje e maccurita makkadae, "Pak Haji, Aga kadang kakkoro masigi, oish, mabbala ji make ke jamaahna. Mabbala. Taccinampa salama salama, setengah jammi purani mattarawe tau. Uwi ko pajamaah. Pada engka tau pura makkutana ko Nabitta. Makkutana, nakkatelo sapa Nabi Muhammad nakkutana. Aga naseng, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, ayyus shalah afdal, kega sempajang kaminang makanja?" Iyaro. "Ayyus shalah afdal, kega sempajang kaminang makanja?" Iya Nabitta nabaliwi, "Tulul qiyam, sempajang kaminang makanjae, iya mette tettong." Pada-pada nange, kanja pa sempajang. Iya. Iya ko mabbala ki, iya. Kanja mato tapi de tu khusyuk mana. Iya. De tu khusyuk. Sininna saudara-saudara sellekku engka hadir. Yang ke-10, ya, wenni pengeng ko loki mattarawe, Allah memberikan kebaikan dunia dan akhirat. Nalekki Puang Allah Ta'ala alebbirenna lino siba akhir. Masya Allah. Ya keritai, ya, de gaga wedding yella. Iye tarawewe. Ya, sampai terakhir nanti kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala haji mabrur. 1000 haji mabrur oleh Allah. Okko toni mega gagal. Ko 28, 29 mega gagal. Mega ni jatuh. Mega ni nahalangi horde, mega ni nahalangi beppa, mega ni nahalangi burasa. Kenapa? Ya, de nalao mattarawe. Padahal pahalanya makin hari makin tinggi diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng-sellekku engka hadir. Makkoni palettukekki. Magi-magi engka manfaatna, terutama lokka tau mabbicara. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.